Пыдди пуктана телевизор видзӧдысьяс! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун студияын мича авъя ань, велӧдысь Татьяна Сухогузова. Бур рыт, Татьяна. Бур рыт. Татьяна Васильевна, учитель колӧ висьтавны, да? Бур рыт. Тэ ветлін Москваӧ. Мый могысь? Ветлі, таво менӧ корисны Кремлёвский государственный дворец ыджыд праздник вылӧ, День учителя, тайӧ менам профессиональный праздник. Корӧдісны, республикаысь вӧлі кӧкъямыс морт, но быд регионысь вӧлі йӧз корӧдӧмны, и вӧлі ыджыд представление, концерт, кодӧс ми видзӧдімӧ. Тэ кутшӧмкӧ конкурсын вермин, мый тэнӧ корисны, или либӧ мыйла тэныд буретш вичмис тайӧ козиныс, да, сідзи шуам? Да, козин збыльысь. Но вӧлі быдсяма критерий, мед менӧ бӧрйисны. И администрация, менам директор вӧлі гижӧдӧма, кӧн ме мый верми, кутшӧм менам вермӧмъяс, менам челядьыслӧн. И тайӧ вӧсна бӧрйисны ставӧс, да, и менӧ сідзжӧ бӧрйӧмны. Некымын критерий вӧлі сы пондаысь бӧрйӧмны. Мый видзӧдінныд сцена вылын? Но вӧлі мюзикл, ӧні жӧ вӧчӧны став выльмоз, да, не сідз просто песняяс да, сьыланъяс да, кутшӧмкӧ танецъяс да, вӧлі мюзикл, вӧлі нимтӧмны «Школьные фантазии», и нуӧдіс Николай Басков. Вот сэтшӧм ыджыд менам понятиеын звезда, да, и вот кодӧс ми вживую аддзылімӧ. Кажитчис? Да, но как учитель, пыр жӧ видзӧдан, пыр жӧ колӧ оценка быттьӧ, да, бӧрті пуктыны. Вот, и как мен бӧрті коліс ещӧ сёрнитны, кодмыд ми ветлімӧ, учительясыс, мед ми ёна дыр обсуждали, а эськӧ кыдзи ми вӧчимӧ, да, а эськӧ миян Сыктывкарад позьӧ сідзи вӧчны, сэтшӧм торсӧ вот став обсудитімӧ. Но сідзи сійӧ козин, ыджыдик подарок, вот, и, может, нэмнас ӧтпырысь и тэныд сідзи лоас. Кутшӧм оценка пуктін, куим? Ну, 5, 5. Тэ шуин, мый тэнӧ бӧрйисны кутшӧмкӧ критерийяс серти, вермӧмъясысь, кутшӧм эськӧ вермӧмъяс тэнад эмӧсь, ошйысь? Ошйысь, как аттестация вылын. Но мый, ме артмӧ, что сейчас, кутшӧм воын. Кык во нин пройдитіс, ме вӧлі учитель года Сыктывкара, сэсся ме пыри республиканскӧй учитель года, сэтӧн лои лауреат, пыри лауреатъясӧ. Но а ӧні ме нин сэтшӧм туй вылӧ пета, мед не ме нин кӧнкӧ лоа медводдзаӧн, а менам челядь. И колян во ми быдлаын челядьмыд ветлімӧ. Высшая школа экономики, бизнес-кейс чемпионат пыримӧ, уна вӧлі, 20 лучшая команда из 4000 бӧрйисны вот миянӧс. Сэсся ветлімӧ международный конкурс проектов, лоимӧ медводдзаӧн, челядьысмыд, менам челядь, ученикъясысмыд. Сэтчӧ. Сэсся вӧлі муниципальный конкурс «Семейный архив», тоже мӧд места босьтімӧ. Так что ӧні ме пета сэтшӧм туй вылӧ, да, сэтшӧм менам ӧні вектор развития, мед нин челядь, менам велӧдысьяс лоасны медводдзаӧн, мед быдмасны, мед прославляйтасны лицей да республика. Тэ бӧрйин велӧдысьлысь туй, мыйла? Дзолясяньыд кӧсйин велӧдысьӧн лоны? Збыль, сідзи, но ме думайта, быд велӧдысьлысь кӧ юасян, мыйысь тэ лоин велӧдысьӧн, но унджык джынсьыс шуасны, да ме нин ичӧтсянь кӧсйи, велӧді нин ассьым, да, быдсяма игрушкаяссӧ, сочьясӧс, вокъясӧс, менам сідзжӧ стӧч, ме пуксьӧда быд касьӧс, да, каньӧс, да, куклаясӧс, да, велӧда, велӧда, кыдзи колӧ гижны, лыддьыны, и сійӧ, наверно, водзӧ желаниеыс пыр менам кыпаліс, кыпаліс, и вот ме поступиті педагогическӧй колледжӧ информатика вылӧ, и сэсся нин сійӧ менам туйыс лоис ӧні, что век учителяла. Вот, поэтому сійӧ внутренний кутшӧмкӧ ичӧтсянь мечта, ичӧтик, коді то менам сійӧ удайтчис реализуйтны. Но и учительыс ведь сійӧ морт, коді пыр вежласьӧ. Тэ сэтшӧм многограннӧй. Колӧ и челядьмыд кужны сёрнитны, и бать-мамыскӧд сёрнитны, и мӧд учительяскӧд, администрация, так, администрация мӧдӧдлаын сёрнитны. И сійӧ пыр тэ сэтшӧм многограннӧй, и пыр развивайтчан. Он некор пукал-сулал места вылын. А тэ строг учитель либӧ шань? Но неважӧн меным челядькӧ шуис, тэ пӧ сэтшӧм ласковӧйяс. Менам серам лоис петны, потому что ме сідзис ёна стрӧг. Менам гортын менӧ стрӧга быдтісны, и ме, ну, как бы, ме ачым стрӧг, ме требовательнӧй. А он кӧ мӧд корны, он кӧ мӧд требуйтны, ӧнія челядьыс вермасны висьтавны: «А, ог и вӧч, аски вӧча», или «А, во мысти сдайта». Сэтшӧм ӧні олӧмыс, кор колӧ овны ӧні и став по всем требованиям, став вӧчны, быдсяма проекта, конкурсӧ кӧ пыран, став эм требованиеяс. И менам сідзжӧ эм требованиеяс, и ме кыдз челядьыслы шуа: есть правила моей игры, да? И ми мӧдам сійӧ исполняйтны. Но медводдза, кор локтӧны менам дінӧ семиклассникъясыс, сьӧкыда, сьӧкыда, сьӧкыда воспринимайтӧны, кӧнкӧ, может, старайтчӧны, но мед как асьсӧ ещӧ бурджыка мыччӧдлыны, кӧнкӧ нервничайтӧны, но сэсся миян отношениеясыс развивайтчӧны, и ми нин только восьмым, девятым классам, ми небыдджыка, и ме нин лоа сэсся, да, и отношениясыс нин бурджыка миян в плане, что даже кӧнкӧ, может, как нин дружественное, как наставник-ученик, да, как вот сэтшӧм отношенияс. А кутшӧмӧсь ӧнія челядьыс? Тэ кымын во уджалан? 10, 10 во. Вот казьтышт, 10 во сайын кутшӧмӧсь найӧ вӧліны и ӧнія челядьыс. Ёна торъялӧны? О, но ме ведь уджала не просто школаын, ме уджала лицейын, кӧн челядьсӧ бӧрйӧны. И сы понда можно висьтавны, что ёнасӧ, наверно, миян челядьыс, ме как ёнасӧ ог чувствуйт, что ёна вежсьӧмны. Да, вежсьӧмны налӧн кутшӧмкӧ приоритетъяс, позьӧ висьтавны. Ӧні челядьыс нин оз кӧсйыны лоны, мем высшее образованиеыс, даже миян лицейын мукӧдыс шуӧ, да, может, оз и кол, ме то лоа блогерӧн, мӧда то вузалны интернет пыр кутшӧмкӧ сэн сайтъяс, сэтшӧм нин ӧні кутшӧмкӧ мӧдсяма подходыс. Или кодкӧ шуӧ, но ме верма вот ӧні эсӧ профессиясӧ получитны, а сэсся кымынкӧ во прӧйдитас, ме верма мӧд профессия босьтны. И вот ӧнія челядьыс найӧ, наверно, оз полны вежласьны. Талун пандемия, но мӧда эдзи велӧдчыны. Аски оз ло пандемия, но мӧдсямаӧн мӧда проще. Миыс сразу, да, пандемия, да кыдзи ми мӧдам велӧдчыны, да кыдзи мӧдам велӧдны, да. А всё решаемо, и сійӧ вопросыс тоже, оказывается, нам по силам, да, ми сійӧ вермимӧ. Вот, так что челядьыс оз полны вежласьны, но сійӧ налы ыджыдик плюс. Ыджыдик плюс. И, но челядьыс ӧнія, конечно, ме верма аслам серти висьтавны, менам поколение, коді вот, да, нин 10 во ме нин то уджала дак, этшаджык лыддьысьӧны. Сійӧ менам ыджыдик боль, можно висьтавны, да, челядьыс этша лыддьӧны, и мый лыддьӧны, сійӧ, как правило, не художественная литература, а нин кутшӧмкӧ комиксъяс видзалӧны, кӧн нин оз кол, и лыддьысьныс оз позь, да, просто видзалӧны картинкаяс, кутшӧмкӧ клипарное мышление ӧні шуӧны эдзи. Как клипъяс видзалан. Тэ информатика велӧдысь. А мыйла тайӧ туйсӧ вот бӧрйин? Да, ме, кстати, неважӧн, неделя эз прӧйдит, математика нуӧді. Нуӧда математикасӧ и думайта, ох, кутшӧм шань, что ме информатик. Да, но гажтӧм, но числӧяс. Но сійӧ, конечно, базовая, фундаментальная математика, да, но информатика сійӧ сэтшӧм разносторонний бара жӧ, да, сэтшӧм сійӧ современнӧй. Ме неважӧн аслам страницаын ВКонтакте мыччӧдлі, кыдзи ми вӧчам современнӧй видеояс, вӧчам скрайбингъяс, и темасӧ ме босьті к столетию республики, ми босьтім коми мифы и легенды. То кыдзи позьӧ кутшӧмкӧ босьтны содержание, коді тэныд матын, и сійӧ бергӧдны информатика пыр. То есть информатика сэтшӧм наука, коді вермас быдлаӧ пырны. Сійӧ как метапредметнӧй кутшӧмкӧ понятие, да. То есть верман программируйтны, решайтны задачи по физике, математике. Верман вӧчны сійӧ жӧ видео и содержаниесӧ босьтны литератураысь, краеведениеысь, историяысь. Верман вӧчны бара жӧ кутшӧмкӧ сайт, презентация и содержаниесӧ тэ бӧръян. И челядьыс тэнад пыр сэсся нин сійӧ вӧчӧны, и унджык тӧдмалӧны сійӧ жӧ республика йылысь, сійӧ жӧ кар йылысь. Миян просто лицейын абу предметыс, коді именно по Республике Коми, по краеведению, ми ёнджыкасӧ на информационные технологии. А менам тоже сэтшӧм бара жӧ сійӧ жӧ боль, что миян челядьыс мунӧны республикаысь велӧдчыны ыджыд каръясӧ, и сэсся этша коді локтӧ татчӧ уджавнысӧ. И ме хоть эдзи, меся, коркӧ муна да ыджыд карӧ, и мӧда висьтавны, да, что вот миян республика, а ме тӧда, что менам республикаын эм сэтшӧм Пера-богатырь, легенда, да, миф висьталас, сэсся коді сійӧ Зарань, и вот сэтшӧм торъясӧ менам предмет пыр тӧдасны, хоть мыйдакӧ мед ме налы сетышта знаниесӧ. Муслунсӧ йитан, да, Коми Республика дорӧ муслунсӧ чужтан. Да. Кутшӧмӧн колӧ лоны велӧдысьлы? Сьӧкыд, сьӧкыд юалӧм, ме пыр думайта, эм-ӧ кутшӧмкӧ формула, кутшӧм, или кутшӧмкӧ алгоритм, код серти тэ верман быдтыны бур учительӧс, да, или верман лоны шань учительӧн, сэтшӧм вына учительӧн. Менам понятиеын сэтшӧм формулаыс абу, сійӧ став индивидуально. Но ме верма висьтавны, что учительыс должен лоны, ну, кыдз сійӧ висьтавныс, наверно, ёна сӧстӧмӧн, сӧстӧм мысльясӧн, да, мӧвпъясӧн, и лоны, как, искренним, искренним. И сійӧ вот ме мый висьтала, ме збыльысь, ме действительно там сійӧ эска, сійӧ мый байта, да, мый сёрнита, мый челядьыслы сета, ме эска. И сійӧ, наверно, учительыс должен эскыны, мый сійӧ челядьыслы сетӧ. И, ну, ӧнія, менам ӧнія олӧмын учительыс должен тоже сідзжӧ вежласьны, ме сёрниті, мый челядьыс оз полны вежласьӧмъясыслы, да. И сідзжӧ учительыс оз должен лоны смелӧйӧн, да, оз не повны эсійӧ вежласьӧмъяссӧ. И сідзжӧ велӧдны доброму и вечному, да, фундаментальные какие-то понятия, найӧ оз вежласьны. И сійӧ вот челядьыслы сетны. А тэнад эм челядь, кодъяс тэ вылӧ видзӧдӧмӧн, тэ моз жӧ лоисны велӧдысьӧн? Тэысь примерсӧ босьтісны. Та сэтшӧмыс миян вообще учитель вылас оз поступайтны. Оз мунны. Ме кор мӧда сёрнитны, миян день самоуправления эм, и менам таво 11-классникъяс. И сійӧ прӧйдитіс луныс, и ми сёрнитам. Но мый, лоа да учительяснад, сэтшӧм жӧ вӧлі тӧрыт гажа тіянлы, да, ті пышйӧдӧ указкаясӧн, тетрадьясӧн урокъяс вылад. Ой, ог, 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 челядьыс шуӧны, ог. А мый вӧсна? Ой, сьӧкыд, ӧнія челядьыс, шуӧны меным 11-классникъясыс. Ӧнія пӧ челядьыс сьӧкыдӧсь. Ну, ме кылза найӧс и думайта, да. Ну, оз мун эськӧ, непопулярная профессияыс, да. Ме эськӧ кӧсъя висьтавны, сійӧ зэв интереснӧй профессияыс. Но сьӧкыд. И кыдз нин сійӧ шуны, наверное, сійӧ не сэтшӧм профессияыс, кӧні ӧні челядьыс ведь сьӧм корсьӧны, да. Не сійӧ профессияыс, кыдз позьӧ пырны, мед корсьны сьӧм. Вот. Та вӧсна ме пока эг на быдты аслым замена. Водзӧ сійӧ лоас менам цель. Ставыс водзын? Ставыс водзын, да. Аттьӧ, Татьяна Васильевна, волӧмсьыд, висьтасьӧмсьыд. Телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, талун студияын вӧлі Народнӧй дипломатия лицейын информатика велӧдысь Татьяна Васильевна Сухогузова. Став бурсӧ!